Zaczynam. Jesteśmy w japońskiej knajpce i właśnie dostaliśmy sake. Chcieliśmy sobie walnąć po 50 po obiadku, ale dostaliśmy coś gorącego jak herbata. Bolącego jak... Czy? Jak wino No nie ryżowe? pachnie. Jak wino ryżowe? Jak winiaczek, tylko białe. Mam nadzieję, że nie popalimy sobie języków i przeżyjemy, chociaż mamy browar jakby co. Kto ma, ten ma. Więc zdróweczko kochani. Chociaż może podmuchajmy. No way, go ahead. Cheers. No to powodzonka. And what do you think? Oh, it's lovely. Ah, it's Good? look at me. Oh, it's nice. It's good. It's good. Oh, it's very warm. It's nice and warm. Smakuje to, kochani, Jak sake. jak sake. A sake smakuje jak? Woda z ryżem. Wywietrzały babcina nalewe czeczeczka z takim ilością spirytusu, że chyba mi odkaziło na następny rok. No dobra, walnę, ale nie walnę do końca. To wal, bo ja też chcę. Spokojnie, spokojnie. Nice. A spieprzaj. Warm. Jak pięknie. Teraz Agunia. To jest gorące? Mamo, tato, patrzcie. To jest gorące? Ciepłe. Jak it's córka okay. pije. It's just like tea. Ogo. Dawaj, Mogę dać całego kieliszka? Powinnaś. Tak, ale to gorąco, uważaj, że gaza nie Nie popaliła. oszczędzaj się. No jak smakuje, kochanie? A, chlapka. O nie, takie gorące. Kurczę, już It's tak only because for us it's a war. Aż wystygniemy. Będzie nie ten duży. Chyba tak, bo patrz jaka twarz po obiektywie.